nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Nsen online radio lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu myit ga law. Dai ni September shata 22 ya, laban 12 re, Jinghpaw shata, 14 ta, rum 5 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la lu nna, de a hpang, online tara mungga madat la ai lamang, hpang jahtum, yung e mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai mung hkrang shana ya na, ngwipyaw ai dinghku lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, ningrum ningtau myit pyaw lam hpe jaw ya ga ngu ai lam hte seng nna, kalang mi bai kahtam nna bai gam garan ya na nngai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte gaw madu jan a ntsa, madu wa a ntsa, ningrum ningtau kaja rai nga ai kun ngu ai hpe anhte kalang mi bai myit yu ga. Ningrum ningtau wa gaw, ningrum ningtau jan a ntsa atsawm sha tau chye na ya ai wa rai yang gaw, ningrum ningtau jan a matu gaw kaja ai lam hpe lu ai ngu mai tsun la nga ga ai. Dai zawn sha, anhte ningrum ningtau jan mung, ningrum ningtau wa a ntsa atsawm sha tau chye na ya ai, myit ya ai lam nga ai rai yang, ningrum ningtau wa mung, ningrum ningtau jan kaja lu da ai ngu nna mai tsun nga ga ai. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte a kun dinghku langai hta e, shada da langai hte langai masa lam ni hpe atsawm sha chye na hkat na matu gaw ahkyak kaba dik rai nga ai hpe anhte dum chye ra nga ga ai. Anhte madu jan madu wa lahkawng yan gaw dinghku di ai na wa jang gaw, ngai lata la ai wa gaw jaw ai kun, shut sai kun ngu myit sawn sumru hkrup chyalu gaw anhte hta nga chyalu rai na ga ai. Dai hta anhte kanu num ni mung, tinang a ningrum ningtau wa gaw, tinang a matu ningrum ningtau kaja rai nga ai kun ngu ai lam ni hpe mung, anhte myit sumru chyalu rai na ga ai. Anhte kun dinghku di ai prat hta e, tinang hte machyi makaw, ret jam jau, rau sha hkawm sa ai rai kun, dum nta masha ni a myit simsa hkra tawn da lu ai kun ngu ai lam ni hpe nhtang myit yu ai lam ni gaw, anhte madu jan madu wa shada nga chyalu gaw rai na ga ai. Anhte kun dinghku kawa ni gaw, kun dinghku a shawng lam a matu magam bungli galaw shachyen shaja ai lam, ja gumhpraw tam bram mahkawng ai lam, kashu kasha ni a hpaji hparat lam, shawng lam ni zawn re masing masa lam ni hta ningrum ningtau jan hte rau jawng bawng ban jahkrup galaw sa yang gaw, grau nna kun dinghku hpe ngwipyaw simsa rawt jat galu kaba shangun na gaw teng sha rai nga ga ai re. Ningrum ningtau wa gaw, tinang a myit nyan bawnu hte ningrum ningtau jan a myit nyan hpaji hte rau jawm hpawng let e, kun dinghku a shawng lam rawt jat galu kaba lam ni hpe gawgap sa wa yang gaw, grau nna kaja na rai nga ai. Bai na, tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte ningrum ningtau a ntsa hkungga manu shadan ai lailen hte sara jaw ai, ningshawng jaw ai hte, ningrum ningtau jan, ningrum ningtau wa a myit ra hpe e masat masa galaw ya ai, myit mada yaw shada da ai lam hpe e karum shingtau hkrang shapraw ai hte n-gun jaw ai zawn re ai lam ni galaw taw nga ai rai yang gaw, ningrum ningtau jan a matu mung, ningrum ningtau wa a matu mung, grau nna kaja ai, madu jan madu wa kaja ni re ngu mai tsun nga ga ai re. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte shinggyim masha ngu ai ni gaw, makau grup yin jinghku jingyu ni hte jawm pawng nga ra ai ni rai nga ga ai. Anhte kun dinghku madu jan madu wa kaja ngu ai ni gaw, ningrum ningtau jan a kanu kawa hte jinghku jingyu ni hte manaw manang ni hpe hkungga karum madi shadaw hku hkau chye ai mung, kaja ai ningrum ningtau rai nga ai zawn, ningrum ningtau jan mung, madu wa a kanu kawa, kahpu kanau, jinghku jingyu hte manaw manang ni hte mung atsawm sha hkungga lara tsawra shawang myit madun let e, karum shingtau pawn ba ai rai yang she, ningrum ningtau wa myit pyaw ai zawn, kaja ai ningrum ningtau jan ngu nna mung mai tsun nga ga ai re. Tsawra ai kun dinghku kawa ni, shana yuptung lai hkra hpung hte matut mahkai shiga jaw ai lam hpa n nga ai sha, shinggan de pyaw len nga ai, ningrum ningtau jan hpe hpa n tsun ai sha, hkrun lam galu hkawm ai zawn re ai hpe n galaw ai mung, tinang a madu jan a matu ningrum ningtau kaja lailen rai nga ai. Bai ningrum ningtau jan a rawt jat galu kaba lam hpe tsun shadum madi shadaw krum ai lam hpe mung, anhte ningrum ningtau wa kaja ni hku nna galaw ya na gaw ahkyak nga ga ai re. Ja gumhpraw tam bram ai lam hte seng nna, kun dinghku a shawng lam masing masa ni jahkrat let e hkrang shapraw sa ai ja gumhpraw hte seng nna, ningrum ningtau jan n chye ai sha, ningrum ningtau wa n chye ai sha, hpa mung n galaw ai lam gaw, kun dinghku kawa kaja, kun dinghku kanu kaja a kumla nan rai nga mali ai re. Bai nna, tinang hkring sa ai ten ni hta ningrum ningtau jan hte ningrum ningtau wa hte dum nta masha ni hpe e aten jaw chye na mung grai nan ahkyak nga ga ai. Dai majaw, kun dinghku kanu yan kawa shada da chye na karum shingtau hkat ai, kamhpa shamyet shanat hkat ai gaw grai nan ahkyak nga mali ga ai re. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni e, tinang a ningrum ningtau wa a, tinang a ningrum ningtau jan a myit mada yaw shada ai lam ni hpe e n-gun jaw ga, manghkang lam ni pru wa timung rau sha jawm tsap ya ga, mayak mahkak lam ni hpe mung myit galu hte madat ya hpaji jaw ai lam galaw hkat na gaw, anhte a kun dinghku hta e grai nan ahkyak nga ga ai re. Tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, anhte a kun dinghku langai hta tau chye na ya ai, kamhpa shamyet shanat hkat ai sha n-ga, myit pyaw lam mung ahkyak nga mali ai re. Anhte kun dinghku madu jan madu wa langai hpra myit pyaw ai lam n nga jang gaw, dinghku manghkang lam ni gaw kaba wa chye nga ai hpe anhte kun dinghku kanu kawa ni myit dum sadi ra nga ga ai. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni, anhte ningrum ningtau wa hpe, ningrum ningtau jan hpe e tsawra hkungga manu shadan ai lam gaw, myit pyaw ai lam hpe mung lu shangun ai zawn, myit mada yaw shada ai lam ni hpe mung n-gun jaw ya lu nga ga ai re. Manghkang lam ni pru wa tim rau sha jawm tsap ya ga, mayak manghkang lam ni hpe mung myit galu hte madat ya hpaji jaw ai lam ni hpe mung shada galaw hkat na matu ahkyak nga ga ai. Tsawra ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte a ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan hpe tsawra hkungga manu shadan ai lam gaw, myit pyaw lam hpe lu shangun nga ai. Bai nna, kun dinghku hta e shada chye na hkat ya ai lam gaw ahkyak ai zawn, hkungga manu shadan ai lam mung grai nan ahkyak nga ga ai. Grau nna gaw, ningrum ningtau wa, ningrum ningtau jan ni gaw, shada hkungga manu shadan ai lam hpe grau nna ra sharawng nga ai lam hpe anhte kun dinghku madu jan madu wa ni n mai malap nga ga ai re. Anhte kun dinghku hta e, ningpawt ja gumhpraw tam bram ai wa hku nna, shi hpe hkungga ai lam gaw, n-gun atsam hte myit pyaw lam hpe lu shangun ai re. Dai re ai majaw, tinang a ningrum ningtau wa hpe e, ningrum ningtau jan hpe e, hkungga manu shadan ai lam gaw, dinghku ngwipyaw lam a ningpawt langai hta mung lawm ai hpe anhte myit dum hkan sa na gaw ahkyak nga ga ai. Bai nna, tinang a ningrum ningtau wa a ntsa myit malang ai lam gaw, dinghku hpe e ngwipyaw lam hpe jaw ya lu ai lam langai mung rai nga ga ai. Masu magaw ai, n jaw ai lam hpe tsun ai lam gaw, kun dinghku a nga pyaw lam hpe mat wa shangun chye ai hpe, anhte madu jan madu wa ni chye na myit dum sadi ra nga ga ai. Langai hte langai ga n shaga hkat ai lam mung, dinghku hta myit pyaw lam hpe mat shangun nna, dinghku ngwipyaw lam hpe hten za shangun chye ai lam hpe myit dum ra nga ga ai re. Tsawra hkungga ai kun dinghku kanu kawa ni e, anhte kun dinghku kawa ni, kun dinghku kanu ni a myit gaw, dum nta masha ni yawng gaw tinang hpe kamhpa shamyet shanat nga nna, bawngban jahkrup na hpe e ra sharawng nga ai ni rai nga ga ai hpe myit dum ra nga ga ai. Kun dinghku kawa, kun dinghku kanu ni gaw, ningrum ningtau jan, ningrum ningtau wa a chye na madi shadaw, pawn ba ya ai lam gaw, ningrum ningtau hpe e myit masin n-gun jaw ya lu ai zawn, myit pyaw lam hpe mung jaw ya lu nga ga ai re. Dai re ai majaw, madu jan madu wa lahkawng myit pyaw jang gaw, anhte a kun dinghku myit pyaw, ngwipyaw simsa na gaw, teng sha re ngu tsun n-gun jaw dat lu nngai law. Grai a yaw shada ai hte maren, myit manghkang let sha, n daw n hka ngwipyaw hkrit san dinghku byin lu hkra, myu hpe pawn ba, htum hkying hpe sharat, gawgap sa wa ga i sawgawn e. Dai ni na online tara ga sharin lamang hta gaw, wa sara daw kaba Cardinal Charles Bo kaw nna mungga hkaw tsun ai lam hpe hkam madat la lu na ga ai. Tsawra myit a npawt lu hkrung, tsawra shiga madat ai nu wa hpunau ni, Hkristu gaw nanhte a karaw lawan ni makam masham hte shanu nga lu u ga, shi a n taw n tsang ai hpung shinggan hte maren, nanhte hpe chyeju gam jaw na hte, tsawra ai hta ru jung nna, pawt gaw da let, de a nta de, dingdung de, saw de, sung de, kaning rai rai nga ai gaw, chyoi pra ai ni yawng hte rau atsawm sha myit shagup lu nna, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ting hte hkum tsup lu myit ga, chye chyang ai myit hte n dang chye ai Hkristu a tsawra ai lam hpe nanhte chye na lu na ngai hpyi nga nngai. Ehpesu laika, daw kaba 3, daw kaji 17, 19. Karai Kasang a tsawra ai matsing salum hpe chye chyang ai a marang e, lu la ai chyeju gaw, masha ni a tsawra manu shadan la ai lam hta asak hkrung nga lu ai, masha ni a tsawra manu shadan ai lam hpe lu la na matu, shani shagu anhte a aten ahkyen hte n-gun atsam law law hpe anhte jai lang jahtum nga ga ai. Tinang a dum nta masha ni a hkungga tsawra manu shadan ai lam, hkuhkau ai manaw manang ni a hkungga tsawra manu shadan ai lam ni hpe anhte lu la mayu ai. Tinang hte tsep kaw n hkau n chye ai jasan masha ni a manu shadan la ai lam hpe pyi anhte lu la mayu nga ga ai. Anhte yawng gaw tsawra manu shadan la ai lam hpe aten shagu ra kadaw nga ai. Rai timung, anhte gaw kamsham ai masha ni rai ga ai majaw, sumsing lamu na Kawa Karai Kasang hte jawm bawng ahkying nga nna, Madu a tsawra manu shadan la ai lam hpe anhte lu la nga ga ai. Dai Madu a tsawra manu shadan la ai lam hpe lu la hkra, anhte hpa mung n galaw ra ga ai, galaw lu ai lam mung n nga ga ai, shi Madu a tsawra ai lam gaw npawt nhpang rai nga ai. Shi a tsawra manu shadan la ai lam gaw, anhte a mying mang lam, shamu shamawt lam, hkam sha lam ni hpe byeng pru shangun ai. Dai re ai majaw, shi Madu a tsawra ai lam hta npawt jung da na matu, anhte hpe shi tsaw shaga nga ai rai nga ai. Hkristu gaw nanhte a karaw lawan e makam masham hte shanu nga lu u ga, shi a n taw n tsang ai hpung shinggan hte maren, nanhte hpe chyeju gam jaw na hte tsawra ai hta ru jung nna, pawt gaw da let, de a nta de, dingdung de, saw de, sung de, kaning rai rai nga ai gaw, chyoi pra ai ni yawng hte rau atsawm sha myit shagup lu nna, Karai Kasang a hkum tsup ai lam ting hte hkum tsup lu myit ga, chye chyang ai myit hte n dang chye ai Hkristu a tsawra ai lam hpe nanhte chye na lu na ngai hpyi nga nngai, nga nna, kasa Pawlu anhte hpe shadum ai. Karai Kasang a shadawn shalen n nga ai tsawra ai lam hpe anhte lu la ga ai shaloi, Hkristan lam n nga, shimlum ai lam hpe anhte hkam sha lu ga ai. Karai Kasang a tsawra ai lam hpe anhte mu tam la ga ai rai yang, dai tsawra ai lam gaw anhte hkan tam la lu mai ai tsawra ai lam hta grau hkam kaba dik ai tsawra ai lam rai nga ai majaw, kaga masha ni a tsawra manu shadan la ai lam ni hpe hkan tam shara n nga, anhte a matsing salum hta myit dik myit pyaw ai lam ni hpe hpring tup nga lu u ga ai. Yawng a shagun dat ai laika langai, daw kaba 4, daw kaji 16 hta, tsawra ai lam hta e anga nga ai wa gaw, Karai Kasang hta e anga nga ai rai nna, Karai Kasang mung shi hta e anga nga ai. Sumsing lamu na anhte a Kawa Karai Kasang a tsawra ai hta anga nga lu hkra akyu hpyi ra ga ai. Madu Karai Kasang a hkam kaba dik ai tsawra lam, simsa lam ni hpe anhte hpe shinggrup makawp da ya mi ga. Madu Karai Kasang madung shalen ya nga ai tsawra ai myit kaba hpe myit dum manga let, dai nhtoi hpung shingkang hta asak hkrung nga ga. Madu Karai Kasang a tsawra ai lam gaw anhte a npawt lunghkrung tai nga u ga. Lawu na lam ni hpe myit sum yu akyu hpyi ma ai. Langai, nang hpe madung jaw ya nga ai Madu Karai Kasang a tsawra ai myit kaba hpe sumru yu ma ai. Lahkawng, Madu a tsawra lam hpe lu hkra shakut nga ai kun? Shing n rai, shi madu jaw ya nga ai tsawra ai lam hpe bai htang ai hku nna, dai tsawra ai lam hte bung pre hkra asak hkrung nga pra nga ai kun? Masum, Karai Kasang a tsawra ai lam gaw gade hkam kaba la nga ai ngu ai lam ni hpe grau chye na lu wa hkra, karum ya na matu, Chyoi pra ai Wenyi gaw akyu hpyi ma ai. Yawng hpe Wa Karai Kasang shaman ya u ga. Ya matut nna, Sara Jawn Nhkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Lai Sai ten hta lungsha Yang Jau ginwang, Nsi Yang mare hta shanu nga lai wa nna, ya Myitkyina Sara Daw ginwang, Nchyang Dung Jau a seng kaw shanu nga let e, Ganbaw magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du daw nga ai Stephen Daw Hkum Tsaw Tu gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju dum dat lu nngai. RVA magam kaw ni yawng ngwipyaw hkam jang nga mu ga, akyu hpyi krum ya dat ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai shiga madat ni hpang de, kalang mi bai nye a ningmu hpe garan kachyan mayu nngai. Anhte dinghta mungkan ga ntsa asak hkrung nga sa lu ai gaw, hpa Madu Karai Kasang wa a chyeju a majaw asak hkrung nga lu nga ga ai. Dai re ai majaw, anhte mungkan shinggyim masha shada kanawn mazum ai lam ni hta, shada mara ni hpe dat hkat let, shada da yu lakawn lanawn hkat ra ai lam gaw, mai kaja dik ai lam rai nga ai. Kaba grau ai wa hpe hkungga la ra ai hte, kaji wa hpe tsawra lanu lahku ai wa gaw, kaja wa Karai Kasang a matsan dum shawang myit hte bung nga ai re. Anhte shada mara ni hpe n matsing ai sha, shada mara dat hkat ai a marang e, tinang hta shadawn n lu ai mauhpa lamik kumla ni hpe Karai Wa kaw nna nang hpe dan dawng wa shangun ai, akyu ara ni hkam la lu na re. Dai re ai majaw, anhte mungkan shinggyim masha shada kanawn mazum ai lam hta, shada da mara ni hpe raw dat hkat let, mai kaja ai lam hta asak hkrung hkawm sa lu hkra, shakut ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Mugang Jau a seng Namsheng mare lawk 3 kaw shanu nga nna, Ganbaw magam bungli a majaw pang wa ginra kaw du daw nga ai Madalena Lasang Hkawn Ra gaw, shawng nnan hpa Madu Karai Kasang wa hpe chyeju shakawn ai. RVA magam kaw ni hte RVA tengman shiga hpe n hprai sha, madat hkam la nga ai ni yawng mung ngwipyaw hkam ja mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Ngai yu myit kabu lu ai lam hpe tsun shana dat mayu ai. Myitkyina Eden Chyum Hkawlik hta chyum jawng yu sai sara saranup ni yawng, dai ning na chyum jawng yu gaw grai shingkang hpring ai hte chyum jawng yu ai hpe mu lu ai majaw, ngai yu myit kaba ai, grai shingkang rawng ai hte ndai zawn byin tai wa hkra galaw ya sai, woi awn ai wa sara daw wa jau ni, grai magam kaw ni yawng, nawku hpung masha ni yawng hpe mung grai chyeju dum dat lu nngai. Matut nna mung grau grau nna matsan sa wa u ga, anhte Katolik nawku hpung hta nawku hpung masha ni yawng mung ngai zawn sha grai myit pyaw n-gun lu na sai. Ndai zawn janmau gup let, chyum jawng yu la sai sara saranup ni yawng mung, kadai mung kadai ap nawng ai shara hta galoi mung ndai janmau hpe myit dum n-gun la let, nawku hpung hta ap nawng shakut lu mu ga matu akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Shawng de Sumpra Bum Jau a seng, Sumpra Bum Tsi Rung Wang kaw shanu nga nna, ya ten mi wa mung, Henan kaw du daw nga ai Teresa Nbang Hkawn Hpu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Hkristu hta hkungga let, anhte mama Mary Maran Nang Toi online WeChat group kaw, anhte group kaw rawng nga ai anhte hpe Mama RVM gam gun kaw na gaw hkring sa sai tsun ai ten, ngai a myit hta htawng lawng nga nna, masum mali ya nga n pyaw ai ten, aning Miss Mary hta shi hkawn nan bai Mama gaw, Myitkyina jau ginwang Palana jahkrai jawng kaw Mama kaba magam hkun na ap nawng na re nga nna, tsun shana dan nna, ngai mung myit hta num nga nna, grai myit pyaw lu ai. Mama hpe Palana hpung masha ni yawng a malai ja ja yaw ngu nna shakram dat lu nngai. Mama Palana jahkrai jawng kaw magam gun hpai nga ai ten hta, Mama hta myit daw myit hten n hkrum u ga, jawng ma ni yawng hpe mung ngwipyaw ai hte yu lakawn lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat nu wa hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.